Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayubagia pisan titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Saniscara Pon wuku Ugu, tanggal 9 Agustus warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, eedan upacara sampun kamargiang krama Desa Adat Karangsari, Kecamatan Nusa Penida, ring sajeroning nyanggra puncak upacara karya ngenteg linggih, mamungkah mapadudusan agung menawa ratna tur tawur balik sumpah ring Pura Puseh lan Pura Desa Bale Agung sane pacang kamargiang ring tanggal 20 Agustus. Pamiarsa, ring tanggal 6 Agustus kamargiang upacara melaspas tetaring, tetangunan, ngingsah, nektegang karya, mapasang sunari, nunas tirta pangandeg, saha yasa kerti. Rahina sadurungnyane taler kamargiang upacara nuur tirta pamuket. Upacara puniki kapuput olih Ida Resi Begawan Darma Sadu Sidi, Bendesa Adat Karangsari I Wayan Wiranata ngwedarang, untengnyane samian dudonan upacara wantah pinaka pahan dresta Bali, sane matetujon ngemit kasukertan buana agung tur buana alit, antuk niskala sapisanan nunas karayuan, sakadi upacara melaspas tetaring, tetangunan, matetujon antuk mresihang wangunan anyar, selanturnyane upacara ngingsah, nektegang karya miwah masang sunari, nunas kaslametan mangdane upacara sida mamargi antar, raris upacara nunas tirta pangandeg matetujon mresihang miwah nyuciang wangunan. Wiranata maosang, samian eedan upacara ring sajeroning nyanggra karya ngenteg linggih, sakadi upacara ngamedalang pralingga Ida Betara miwah nuur Betara Tirta, sane pacang kamargiang 14 Agustus tur rahina benjangnyane kalaksanayang upacara mapapada tawur. Raris kalanturang ring tanggal 16 Agustus, kalaksanayang upacara tawur karya, mamakuh wewangunan, mendem pedagingan miwah melaspas wewangunan. Upacara inucap pacang kapuput tigang diri sulinggih, inggih punika Ida Resi Begawan Darma Sadu Sidi, Ida Pandita Empu Darma Satyanata Sugata, saha Ida Bujangga Resi Cakrabawa. Upacara melasti, mamasar, mamendak, tur ngaturang dapetan pacang mamargi ring tanggal 18 Agustus, raris ring rahina benjangnyane kamargiang upacara mapapada karya. Puncak karya kamargiang tanggal 20 Agustus, inggih punika upacara ngenteg linggih, pralingga tedun ring peselang, murwadaksina, tedun ring pamrayungan, mapadanan miwah pawintenan. Wusan punika tanggal 23 Agustus kamargiang upacara makebat don, nyenuk panyineban, nuek bagia pula kerti, resi bujana, saha nunas tirta pangenduh. Samian eedan upacara pacang kapuput antuk ngamargiang upacara nyegara gunung miwah majar-ajar tanggal 24 Agustus. Wayan Wiryanata ngaptiang, samian eedan upacara sida mamargi antar sida-sidaning don, tur mabuat majeng samian krama Desa Adat Karangsari antuk manggih karayuan miwah kaslametan. Bali Post nguningayang. Pamiarsa, nyanggra pangrauh Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, gegiras juang para prawirang mangdane katincapang olih yowanane. Napi malih kramane kauduhang ngibarang bendera salami abulan, ngawit tanggal 1 kantos 31 Agustus. Nyanggra pangrauh Hari Kemerdekaan, kramane kaptiang ngibarang bendera merah putih salami abulan, ngawit tanggal 1 kantos 31 Agustus. Akademisi I Gusti Bagus Artanegara maosang, nglintangin ngibarang bendera merah putih inucap, yowanane pacang sida nyansan nelebin yening bendera merah putih patut kasuciang tur kasinggihang. Galah inucap taler anggen jalaran antuk ngelingang malih jasa para pahlawan utawi prawiring bangsa, gegiras juang inucap mangdane sida katulat olih para yowanane. Jadi, adanya instruksi dari pemerintah untuk memasang bendera selama sebulan, bendera merah putih. Saya kira ini sangat besar manfaatnya, terutama bagi kita semua untuk mengenang sejarah bahwa bendera merah putih itu adanya diperjuangkan dengan darah dan senjata untuk membelanya. Kita barangkali bisa belajar ketika 10 November di Surabaya tahun 45. Itu kita lihat sendiri dalam film-film dokumenter bagaimana para pejuang kita hanya untuk mengibarkan bendera merah putih. Mereka lalu memanjat Hotel Oranje itu. merobek birunya dan membiarkan merah putih. Nah, ini perlu kita ingat, perlu kita hayati bahwa bendera merah putih itu keberadaannya melalui perjuangan yang sangat berat oleh para pahlawan-pahlawan kita. Tidak hanya itu, sekarang pun ketika atlet-atlet kita mendapat juara, tanpa itu bendera merah putih tidak akan dikibarkan di lapangan untuk penghormatan kejuaraan. Itu begitu penghargaan orang, karena itu menjadi kewajiban kita bahwa bendera merah putih wajib kita kibarkan. Apalagi dalam 17 Agustus ini, jadi mengenang Hari Kemerdekaan Proklamasi. Kawewehin, yowanane pinaka generasi panglantur ring sajeroning ngentenin perjuangan para prawira bangsa. Desa Aryani, Bali TV. Indik mabuatnyane kawentenan lahan hijau, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian pusung matulang lindung wastanipun. Nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Dia percaya diri kalau senyumnya ya ada yang kuning-kuning, ada segala macam. Sekali lagi saya bilang, pencabutan bukan adalah solusi. Pasien-pasien dengan support suami, support anak-anaknya, menantunya, cucu-cucunya itu luar biasa. Sakit yang terkontrol kita tidak sebut sebagai sakit. Sehat pada usia lanjut dilihat dari Saksikan Harmoni Bali setiap Minggu pukul 16 WITA, hanya di Bali TV. Maksudnya bagaimana dia bisa mengurus HP, bagaimana dia bisa mengurus Pamiarsa, nyobiahang indik kawentenan lahan hijau dahat kabuatang ring sajeroning nincapang rasa eling kramane ring kawigunan ruang terbuka hijau majeng palemahan tur maning kualitas idup. Sosialisasi puniki taler kabuatang antuk nambakin akomodasi ilegal. Sosialisasi puniki wantah matetujon ngicenin panguruhan majeng krama indik kawigunan lahan hijau sakadi ngwentenin oksigen, nambakin blabar, tur maning ngwentenin ruang rekreasi. Nglintangin pangresepan sane becik, krama kaaptiang sida nincapang rasa urati saha tedun ring sajeroning ngemit saha ngwigunayang lahan hijau ring wewidangan soang-soang. Pamargi inucap taler matetujon antuk nambakin pawangunan akomodasi ilegal. Ketua Komisi 2 DPRD Bali, Agung Bagus Pratiksa Linggih, taler maosang pangusaha taler sida ngresepang becik sane kabaos lahan hijau. Pemerintah taler mangdane rajeg nglimbakang indik kawasan hijau inucap, tur ngwantu para pangusaha ngurus ijin. Kajian-kajian itu kan dibuat sebagai dasar untuk menentukan zona, ya kan? Nah, tentu zona-zona yang sudah ditetapkan oleh Pemkab dan Pemprov itu harus diikuti, ya kan? Kalau misalnya memang ada unsur kesengajaan dan lain-lain, ya itu kan resiko pengusahanya, ya kan? Rata-rata kebanyakan malah sebenarnya pengusaha itu tidak mau melanggar, gitu loh. Iya, sebenarnya, ya kan. Cuman kan kadang-kadang banyak juga nggak tahu karena berlibetnya aturan. Ini yang harusnya menjadi introspeksi buat pemerintah kabupaten maupun provinsi. Ya, sosialisasi maupun memang sebenarnya sudah ada kok, di BPN tuh udah punya portal kok. Kalau nggak salah namanya Bumi atau apa gitu. Itu udah ada portalnya, kita bisa tahu kok itu tanah tuh zona apa. Ini SHM ini nomor sekian, itu zonanya zona apa tuh udah ada sebenarnya. Mungkin niat untuk mempelajarinya. Iya, mungkin dengan adanya pembongkaran ini, ini menjadi sebuah pelajaran buat semua masyarakat Bali bahwa, oh, ternyata untuk membangun itu tidak boleh di zona tertentu ataupun harus ada izin-izin tertentu, sehingga orang akan lebih aware gitu sih. Pembongkaran wangunan sané mamuruk wantah pinaka pamargi pinih becik sané kalaksanayang olih pemerintah. Pungkuran, samian krama mangdané ngunggahang pamargi inucap dados imba, mangdané nénten malih kapanggih pamurugan. Desak Aryani, Bali TV. Indik ngelola luwu berbasis sumber. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong kan? Oh, aké ngerti, Bu. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah kudu Nyai. Pede ya, Nyai. Ah, ini pijit tangan lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di ruhé matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodat, awaké sing idang wak kenjang, sing idang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngama, waktunya berceramah, jadi presiden. Cuma sebelum ngisi, kita awaké. Né kéné, Be. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké be majati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetannya lo. Ini sih ya pijetan awaké jalan beli. Lengisé ané jalan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, ini madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, beseger beli lo. Pemelan nih. Pemelan, jangan ngerti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Nih, nih di HP nih nak ada beli. Nak liu khasiatnya nih beli berarti nak nganggon minyak ganapati adané beli meringankan apa adané nih, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenah khasiatné nih. Nih, apalagi je. Yang ke sana kona panake, awake sing ketakonan. Jadi awake bersehat. Jadi awake mesti nyai di kamar ini. Meh, aku asingnya. Singnya nyai, awake berseger kakak lain nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Pamiarsa, risampun tempat pembuangan akhir TPA Suwung katutup galahé lintang, pikobet luwu mawaling limbak ring tengahing kramané. Ngampenin pikobet luwu majanten muatang galah Punika mawinan krama patut kaicén pangeruhan ring sajeroning ngelola luwu berbasis sumber. Pinaka daerah tetujon pariwisata dunia, kebersihan pinaka pahan utama sané patut kauratiang ring Bali, indiké inucap kabuatang mangda Pulo Bali sida ngemit kelestarian miwah kebersihan turumaning kaluihannyané, sakadi ring Kabupatén Badung, antuk ngemit wewidangan pariwisata bebas luwu, majanten pakibeh majeng pamréntah ri tepengan mangkin. Napi malih TPA Suwung sampun matutup ngawit tanggal 1 Agustus, ngawinang akéh luwuné matumpuk ring sawatara genah. Akéh kramané nureksain panutupan inucap nadag. Samaliha pamréntah sampun medalang Pergub Bali nomor 47 tahun 2019, sané ngunggahang indik pengelolaan sampah berbasis sumber, miwah Perda Bali nomor 7 tahun 2013, pasal 24 sané ngunggahang indik kewajiban pemilihan sampah oleh penghasil sampah. Manut Ketua Komisi 2 DPRD Badung, I Madé Sada, kawéntenan Pergub miwah Perda inucap katureksain durung sida ngicénin panguruhan majeng kramané, indik ngelola luwu berbasis sumber. Paiketan dané cumpu sareng Gubernur Bali, Wayan Koster, yéning kramané patut ngelola luwu soang-soang, nanging kramané taler patut kaicén panguruhan indik pengelolaan luwu berbasis sumber sakadi teba modern. Kalau kita berbicara masyarakat adat, masyarakat yang asli di Badung, mungkin di daerah Mengwi, kemudian Abiansemal Petang, akan gampang sekali dengan membuat yang namanya tempat pembuangan sampah, yaitu teba modern, akan bisa selesaikan dengan baik. Tapi kita berpikir yang ada di Kuta, kita ini masyarakatnya majemuk sekali. Sulit sekali kita mengedukasi karena ini berbagai belahan dunia, dari berbagai daerah yang ada di Indonesia akan datang ke tempat kita juga, tidak semua mempunyai pemikiran yang bagus dalam hal penanganan sampah ini. Nah, tentu kita berharap seperti Pak Gubernur bilang, selesaikanlah sampahmu sendiri. Memang kita juga menyetujuinya, tapi tidak serta-merta kita harus dengan keras serta-merta mendadak menyatakan kepada masyarakat bahwa masyarakat harus menyelesaikan sampah sendiri. Nah, terkait juga dengan di pemerintah ada dinas DLHK, ya tentu harus berperan aktif untuk membantu terjadi permasalahan sampah ini. Dané taler ngaptiang kawéntenan TPST ring Mengwitani sida kalimbakang becik olih DLHK, rumasuk ngicén usulan pengadaan insinerator mangda digelis kapolihang. Nanging paiketan dané ngaptiang mangda mesin insinerator inucap nganggén bahan bakar sané ramah lingkungan. Andika, Bali TV. Indik pangarga taluh kantun dekdek, orti punika jagi katur malih ajebos. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, nah, ngeten ya. Ané katwa éka twa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sang raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara. Pamiarsa, pangarga taluh ring peternak rauh mangkin kuningin degdeg sawatara 44.000 rupiah a kilo. Pét pradé pangarga taluh pramangkin nincap kawéntenan inucap sangkaning arga pakan ternak sané mael, utamanyané jagung sané pinaka pabuat utama pakan. Selain saking kawéntenan kalih pasar ageng ring Buléléng, inggih punika Pasar Banyuasri miwah Pasar Anyar, kirangnyané pasokan taluh kapanggih sangkaning sawatara pamidadap, sané ngawinang pangarga ring pasar sida manggih 54.000 rupiah per tray. Silih tunggil peternak ayam petelur sapisanan pinaka perbekel Désa Kerobokan Singaraja, Putu Wisnu Wardana, ngwedarang saking 2.000-an ukut ayam petelur duénipun, nyabran rahina wantah sida ngasilang 58 kantos 60 tray telur, atosnyané 80-an ukut kauningin ayam produktif. Sakadi peternak tiosan, akéh pikobet sané katampenin, silih tunggilnyané sangkaning arga pakan sané nyansan mael sakadi jagung. Jagung pinaka lakaran pakan utama ayam telur kauningan nincap. Sané majanten mawasana ring prabea produksi peternak. Dari jagung, jagung sekarang agak, apa, sulit cari jagung dan tentunya ketika sulit jagungnya, jadi harganya terus naik jadinya. Harga jagung naik, jadi jelas kami juga harus mengimbangi dengan penjualan dari telur itu juga kita naikkan. Dané ngawewehin, pamidabdab tiosan sakadi fluktuasi harga telur ring pasar internasional miwah pangarsan sané nincap, utamanyané nyanggra pangrauh rainan ageng. Manut Direktur Pengembangan Usaha PD Swatantra Kabupaten Buléléng, Bagus Ketut Juliawan, kantos mangkin arga taluh ring pasar kakantenang degdeg. Paikatan dané pinaka obsteker ngutsahayang antuk ngwéntenin pasokan sané karauhang saking sawatara wewidangan ring Buléléng, mangdané sida nees pangarga taluh. Oke, sekarang untuk telur. Telur siap. Untuk telur saat ini harga masih landai-landai aja, Bu. Masih landai-landai, tapi tetap karena tugas kita sebagai offtaker, menyerap petani telur, baik yang ada di Kerobokan, kemudian di Tajun, itu tetap kita akan serap karena fungsi kita sebagai offtaker di samping fungsi kita juga sebagai pengendali inflasi. Pemkab Buléléng nglintangin Perumda Swatantra maupaya ngicén subsidi ring komoditi taluh puniki, ring sajeroning nees panincapan arga taluh, raris ring kawéntenan jagung pakan kantun kautsahayang saking Sumbawa. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring reregat ranya tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.